Gencinden yaşlısına milyonlarca kişinin sorunu. İnsanlar neden horlar? Horlamak hangi hastalıkların belirtisidir? Uyku apnesi ve horlama nasıl tedavi edilir? Uyku apnesi en çok kimlerde görülür, belirtileri nelerdir? Kulak burun boğaz uzmanı ve baş boyun cerrahisi Profesör Doktor Tanfer Kunt tüm sorularınıza cevap verecek. Az sonra Yaşam Sağlıkla Güzel'de. Profesör Doktor Tanfer Kurt, kulak burun boğaz uzmanı, baş boyun cerrahisi. Konumuz horlama. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. Öncelikle böyle bir espri olarak başladık ama çoğu ailede belki de boşanma sebebi bile olabiliyor horlama duyduğum kadarıyla. Günümüzde kesinlikle çok sık da rastlanan bir şey. Doğru. Aşırı yorgunlukla mı alakalı, duruş bozukluğuyla mı alakalı, bir rahatsızlık mıdır? Nedir horlama? Şimdi horlama hava yolundaki, ki bu hava yolu burundan başlar, boğaz kısmında ve dil arkasını tarif edersek herhangi bir yerindeki tıkanıklıktan kaynaklanıyor. Ve hava akımı bu bölgeden, dar bir bölgeden geçerken özellikle yumuşak damak ve küçük dili titreştirerek o işte horlama dediğimiz kaba sesin titreşimli sesin oluşması neden oluyor. Yani kabaca bu bölgedeki tıkanıklıklardan kaynaklandığını söyleyebiliriz. Tabii bunu neler yapar diye düşündüğümüzde bu yollardaki tıkanıklıklar erişkinde veya çocukta, çocuk da horluyor. Küçük çocuklar da horluyor. Tabii horlar. Genelde çocuklar işte geniz eti büyüklüğü, bademcik büyüklüğü olan çocuklar. Bunlarda aşırı bir şekilde horlama vardır. Hatta apneli uyku apnesi de vardır çocuklarda. Erişkin insanda da gene burun problemleri, boğaz bölgesindeki problemler, yumuşak damak ve küçük dille alakalı şekil bozuklukları, gevşek, gereğinden fazla iri bir yumuşak damak bunlara sebep oluyor. Bir esas önemli bir faktör de şişmanlık, yani kilo fazlalığı. Kilo fazlalığı nasıl vücudun her bölgesinde yağlanmayla kendini gösteriyorsa, boğaz içerisinde de bir yağlanma var sonuçta. Bu da boğazın içerisindeki bu tüp diye tarif edersek hava boşluğunu bunu daraltıyor. Artı dokular daha gevşek oluyor ve sonuçta bu hava gene buradan geçerken bir türbülansla bu yumuşak dokular titreşiyor ve horlama dediğim şey demek ki şişmanlıkta da bir faktör. Pozisyonla ilgili bir faktör tabii sırt üstü yatmak. Sırt üstü yatıldığında yumuşak damak arkaya yatıyor. İşte o yatış da tam hava yolunun üzerinde onun bulunmasını, o küçük dilin bulunmasını sağlıyor ve daha çok horlamaya başlıyor. Hatta uyku apnesi dediğimiz şey sırt üstü yatışta daha çok görülüyor. Yani işin bir anatomik şekil bozuklukları var, bir kilo fazlalığı var. Yağlanma ve artı işte diğer faktörler, başka faktörler alkol alımı.